Dezember 1943 wurden sie in besetztes Gebiet nahe Witebsk geschickt, um einen Kurier zu treffen und die benötigten Informationen von ihm zu übernehmen. Der Bericht besagt, dass sie 5 Tage für den Auftrag benötigten. Welche Informationen erhielten Sie? Im Winter 1943 wurde ich zum Hauptquartier der ersten belarussischen Front geschickt. Die Anfrage war so dringend, dass man mir sogar einen Wagen schickte, um mich abzuholen. Bei meiner Ankunft traf ich mich mit General Klimenko, Leiter des Geheimdienstbüros der ersten belarussischen Front. Nehmen Sie Platz. Genosse Hauptmann, Sie gehen nach Witebsk. Unsere Leute dort haben Zeichnungen der Verteidigungsstellungen des Feindes erhalten. Sie werden sie uns bringen. Sagen Sie mir, was hat das mit Spionageabwehr zu tun? Die Daten sind sehr wichtig für uns. Und die Übergabe findet hinter feindlichen Linien statt. Wir brauchen also einen erfahrenen Spion. Die Abwehr sollte mir den besten Mann schicken, den sie hat. Und die haben Sie geschickt. Verstehe. Es liegt circa 20 Kilometer von Witebsk entfernt, tief in der taktischen Zone. Überall sind Truppen. Die erste und zweite Infanteriestaffel, Artillerie, Hauptquartiere, Depots et cetera. Ein Absprung über dem Gebiet wäre zu gefährlich. Selbst bei Erfolg müssten Sie über Land zurückkehren. Ein Flugzeug könnte Sie dort nicht abholen. Wann soll das Ganze losgehen? Noch heute und kehren Sie baldmöglichst zurück. Wir müssen aber zuerst ein Foto in deutscher Uniform von Ihnen machen, für Ihren Ausweis. Natürlich ist es besser, unnötige Begegnungen weitestgehend zu vermeiden. Wie sieht es bei Ihnen mit der deutschen Sprache aus? Von der Aussprache her gut. Viel Glück, Genosse Hauptmann. Danke. Okay, Leit, Mission Nummer 2, die Winterkälte. Und da müssen mer den Kurier treffen. Zu dem muss ich die Dokumente beschaffen. Wo spricht der da? MP, ja, sag mal. Die MP, die bringt ja gar nix. Da schreckt grad die ganzen Nazis auf. Wie schaut mit der Sniper aus? Keine Sniper mehr? Schalldämpfer, den nehmen mer. Schallgedämpft is immer gut. Und mein Taschenmesser. Nehmen mer mit. Brauchst du. Okay, Nazis. Wie schaut's aus bei euch? Der mir sagen, ziemlich winterlich. So, da stehen se. Da marschieren se. Was sagt die Map? Oh. Feinde über Feinde, tät ich sagen. Ja, pass auf, der Kurier. Der is da drin. Was is das da hinten? Schaut aus wie ein Offizier. Wenn ich da durchmarschier, das is eine gute Idee. Wahrscheinlich eher nicht. Ich marschier mal in die Richtung. Aber am besten über die Flanke. Weil wenn mir die erwischen, dann machen se mich kalt. Pass auf, wer is da vorn? Ein Spaziergänger, tät ich sagen. Sieht mich der? Er schluckt zumindest was aus. Pass auf, sieh dran um, gell? Un ich krieg do Viere. Hey, schäm dich, er schaufelt. En Profischaufler. Oh, Freunde. Oida, packen ab. Später mal. So, ich befürchte, do kummt gleich einer. Freund der Nacht. Geh um ums Eck. Mach dich kalt. Der muss aber sitzen, gell? Scheiße, hat nix gesessen. Ich hab es verloren! Oh Gott. Freunde, runner. Ja, Freunde, der is vorbeigegangen. Am rechten Ohr. Nazi, zeig dich! Ich vernasch dich. Die mit Rivi, wescht sehn. Aber hallo. Genau in die Schnauze gegangen. An die Nazi-Schnauze musst polieren, gell? Wenn's sein muss, mit dem Schießprügel. So, den planz ich do her. Do liegt er nämlich ganz gut. Un ich speichert. Wart einmal, zieh dich aus. Der Pelzmantel, der steht mir aa ganz gut. Gewehr kann Verdacht erregen. Toll. Einmal hergenommen, schon muss ich's wegwerfen. Ja gut, weg damit. Besonders nachhaltig bin ich net, gell? Jetzt könnte man theoretisch aber da hinten rundum rennen. Was sagst du dazu? Oder gehen wir da viere? Ich probier's mal da hinten rundum. Jetzt fall ich ja nimmer so auf. Wobei, der eine, der kann mich erkennen. Muss aufpassen. Wenn der durch den Park tigert, ha? Dann sollt er genau um mich kommen. Wenn ich da irgendwo durchlauf. Pass auf, gespeichert hab ich. Ja, Doktor Nazi. Etwas Berlung, gell? Fährt mir da den Arsch weg. Kumpel, schaust du dumm? Nee, wieder. Pass auf, da mitten durch. Ob das ein guter Plan ist? Was ist das? Wobei, das ist der andere, gell? Mehr passen. Und da vorn, oh Gott, schön, gut bewacht. Probier's mal da. Pass auf, da ist alles rot. Komm, ich geh mal da her. Da ins Eck, da ist gut, oder? Jetzt einmal. Geht des auf? Schon, gell? Aber wie kommen wir denn gleich hin? Oh Gott. Alter. War der Ranzen. Wer die da? Der Lanzer Franz? Komm du her. Bei dir gemütlich, oder wie? Hey, tatsächlich. Aber ich könnt mal aufräumen. Lanzer Franz, aufräumen. Aber hurtig. Der eine kann mir kennen, gell? Mir passen. Oh, Freunde, schluckt was aus. Der hat mich schon im Visier gehabt. Jetzt is grad die Frage, ob ich da vorbeikomm. Ich mein, ich lauf dem genau vor der Nase rum. Probier's mal. Freunde, das war nix. Bin ein Schatten meines Selbst. So, der eine lauft da hinten. Dann hau ich ab, was möcht der von mir? Was sagt er denn? Wo is der Gefierer da? Gesperrt hab ich. Dreht eine Pirouette, gell? Hörst du das? Hörst du nicht? Vielleicht aber doch. Alter, bin erinnert. Ohne großen Ärger. Das ist der Kurier. Ja, wer denn das? Großmutter. Wie schaut denn aus? Die Aufträge haben sich geändert. Den Kurier befreien. Oh Gott. Trifft dich gut. Wo ist der Kurier? Ja, der da hinten. Das Gute ist, da ist er gut bewacht. Jetzt die Frage, wie komm ich da um? Ist da e Tür unten? Schaut das aus wie e Tür? Schon, oder? Hätt ich gesagt. Er steht da. Aber da außi, da komm ich nie außi. Es wimmelt da von Rode, schön. Was sagt er? Das hat der Depp gesehen. Jetzt werd ich nominiert. Was sagt denn da dazu? Jetzt häng ich da noch die fescht, du lieber Gott. Krieg die Krise. Scheiß Tier. Typisch Nazi-Tier. Pass auf. Die Kleidung is die besser. Was sagt denn? Aa net besser, oder? Aber Bruder, wenn du do rumliegst, so ganz nuckert, dann kannt des vielleicht blöd ankommen. Zeigt des, oder? Net, oder? Das is meine Großmutter. War zur Gesellschaft. Was sagt er? Das hat er gesehen? Toll. Ja, ihr seht schon, wir sind fleißig am Scheitern. Aber den hauen net um. Lanzer Franz, weg is er. Lieber Gott, der blutet alles voll. Dieses Nazi-Ferkel. Alter, da sieht er mich. Schmeiß ihn durch. Großmutter, wenn du Gesellschaft brauchst, der liegt da vorne. Könnt ja sei, oder? Weiter speichern. Und weiter geht's. Aber jetzt is die Frage: Marschiersch do aussi? Oder marschiersch zurück? Ich vermute, ich brauch e bessere Verkleidung. Bei der, wer der Spinner? Der sollt mich net sehen. Ja, kein Berg, kein Energie. So, ich sag mal, wir hätten die Uniform am Anfang mitnehmen sollen. Das heißt, wir laufen. Wir laufen jetzt. Der weiter vorn. Geht gradaus schon, oder? Geht schon. Geradeaus ins Verderben. Jetzt ein bissel da wieder.